Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Kiedy jest nam w życiu naprawdę źle, dlaczego tak nagle tłum przyjaciół odchodzi gdzieś? Dlaczego tak już jest? Znikają, gdy masz już pieniędzy mniej. Odchodzą gdzieś, by z innymi móc słowem ranić cię. Dlaczego tak już jest? Tylko ty nie załamuj się, poczuj dziś, jaką siłę masz. Pokaż, na co cię stać.